大家好啊，呢位是Peppa，山长水远有英国来到广州，梗系要讲翻个肥年啦。大家都话食在广州啊嘛，等佢去请教下英国驻广州总领事，睇下佢有咩好推荐先。日餐系广东饮食循环肥一个特色，一重用坚坚心，中嚟包罗万有，何晏一家人过年嚟食，祝大家猪年快乐，猪龙入水，恭喜发财。 大家好，我是华满庆。华满庆，福中英雄，来到佩奇和乔治两个猪娃，来到了吉金街，看庙会，大年二货，去杭尾吃糖花，简直快活得不得了啊！欢迎各位朋友，来武汉，我打你。好吧，佩奇的爸爸妈妈，你是在哪里看亲姑穿房哦？ 哎呀，不得了，不得了！谢方北好多高楼哦，原来那是雾都，那是重庆。 Welcome to Hongyado in Chongqing. This is the place where everybody comes for New Year to try some traditional Chongqing food. Come along with me and have some 酸辣粉。耶，原来酸辣粉是恁个做的嗦。小子，我们来多了啥？ 你等到哪天看完不同地方的价值，下去好看。每年到了春节的辰光，大家在围着去买点年货跟说着，这次上网上逛着等会。咦，搿啥？哦哟，就搿只路路啊！听讲英国上海从临时等到屋里向包饺子馄饨过春节，还来到去看看啦。哎，不错啊，不错，不错。我帮侬讲呀，阿拉上海人老欢喜吃馄饨的，路上帮侬看看好伐？哦，这是，啊，对。阿拉可以。 佩奇的爷爷奶奶到北京了，过年了，吃糖葫芦不能少。佩奇，佩奇，南走。北京的剪纸可是一门绝活。家家都有的歌，虎字，牛和马的设计师大叫龙马精神，鸡大吉大利，猪招财猪，这是我们那个里面的主，对，今年过年嘛，对，对，对，过年快乐，祝社顺利。 Along with a few of my MSC colleagues who were born in the year of the pig, we send our greetings for a year filled with prosperity and fortune. We are recognizing 40 years of U.S.-China bilateral relationship this year. As President Trump noted in his letter to President Xi marking the anniversary, our relationship has expanded in ways that would have been hard to imagine in 1979. A great deal has been accomplished, and the U.S. hopes for a constructive relationship with China for the next 40 years as well. From all of us at the embassy, we wish you and your loved ones a Happy New Year. Chung Jay Kwai La. Happy Year of the Pig. Zhu Nian Da Ji. Приближается один из самых любимых и торжественных праздников Китая – Новый год по лунному календарю, или праздник весны. Традиция – собираться вместе всей семьей, украшать свой дом, готовить богатые угощения, навещать родственников, взрывать хлопушки, устраивать веселье, уходят в глубину веков и сохраняются по сей день – в разных уголках Китая и далеко за его пределами. Дорогие друзья, наступающий год свиньи завершает 12-летний астрологический цикл в восточном календаре, а значит, каждому из нас в 2019 году предстоит закончить самые важные дела – создать семью, получить образование, добиться успехов в карьере, построить дом, обрести материальное благополучие. Не случайно символом года является свинья, животное,
которое в Китае по-особому ценят и любят. Оно воплощает такие черты характера, как смелость, юнгань, решительность или преданность, джунчан. С ним связывают богатство и достаток в семье. Как раз это, к слову, наглядно отражено в самой китайской письменности. Вот специальная идеограмма, означающая свинью, ши. Нарисовав над ней крышу, мень, мы получаем иероглиф дя, что значит дом, семья. А если сверху добавить иероглиф да, что значит большой, то получаем слово дадя, что значит большая семья. Или все мы с вами. Желаю всем веселого Нового года. Цундинда Танюмен. Цай синда инен ли. Юань. Нимен шэнти дэнкан, хэдя симфу, цай юань гунь-гунь, ванши жуи. Чунгго дэ пэнгёу мэн, да чя хао, чу нимен шэньнян хуай лэ. May this year be full of good fortune and happiness for each and every one of you. 2018 was a momentous year for India-China ties. The Wuhan summit in April set the tone for the positive momentum in our relationship, and the visit of State Councillor and Foreign Minister Wang Yi to India in December highlighted the common intent on deepening of our people-to-people exchanges. In this new year, I welcome all my Chinese friends to visit India, to come and experience its rich, diverse and unique culture. Come, celebrate the joy of life in incredible India. Kukhe se yube indu, huayin ni, huzai tse chu ni men, shinnian huayla. Amis chinois, chers français qui vivaient en Chine, je suis très heureux avec mon épouse de vous souhaiter un nouvel an chinois heureux et une belle fête du printemps. Nous avons connu en 2018 une année extraordinaire avec la visite de notre président de la République, M. Emmanuel Macron, et de notre Premier ministre, M. Édouard Philippe. Et nous connaîtrons ensemble en 2019, vous et nous, une année encore plus extraordinaire avec la visite projetée que nous espérons du président Xi Jinping en France et du président Macron en Chine, puisqu'il a décidé d'y revenir. Ce sera l'occasion non seulement de travailler à l'approfondissement de nos très anciens partenariats dans le nucléaire, dans l'aérospatial, et je voudrais rendre hommage à l'extraordinaire exploit réussi par la Chine en réussissant un alunissage sur la face cachée de la Lune. Nous travaillerons aussi sur l'agroalimentaire, tous ces secteurs dans lesquels nous avons depuis longtemps une coopération confiante, profonde, fondée sur des échanges d'expertise. Nous travaillerons aussi sur le développement de nouvelles coopérations dans des secteurs prometteurs, je pense bien sûr à l'ensemble des domaines liés à la science et à la technologie, à la recherche et à l'innovation, secteurs dans lesquels la Chine excelle et où la France joue un rôle également très important. Je pense bien sûr aussi à nos échanges en matière culturelle ou sportive ou éducative. La France et la Chine ont un intérêt commun à travailler à la préservation et à la promotion de nos patrimoines extraordinaires et à la diversité culturelle du monde qui fonde la liberté de création. Et puis la France et la Chine sont deux membres permanents du Conseil de sécurité. Nous avons donc des responsabilités particulières que nous voulons exercer ensemble, que ce soit pour la paix et la sécurité internationale, que ce soit pour la promotion d'un développement durable, que ce soit dans la lutte contre le changement climatique ou la lutte contre le terrorisme. Nous avons beaucoup de choses à faire ensemble et nos présidents sont décidés à le faire. Fondée sur une relation ancienne, longue, fondée sur le fait que la France et la Chine sont deux grands pays d'histoire et de culture,
est fondée aussi sur la capacité que nous avons d'entretenir un dialogue franc, ouvert, parfois difficile sur des sujets qui nous séparent, mais que notre amitié durable, en cette année où nous allons fêter le 55e anniversaire de nos relations diplomatiques, cette amitié durable nous permet de surmonter les difficultés que nous pouvons rencontrer en chemin. Pour la France, bien sûr, ce sera aussi une année extrêmement importante. En 2019, nous allons renouveler l'ensemble des institutions européennes. Alors avec l'Allemagne avec laquelle la France vient d'adopter un nouveau traité fondateur à Aix-la-Chapelle, avec l'Allemagne donc, nous allons travailler à un renforcement de l'Europe. Cette Europe qui est notre médiation avec le monde aujourd'hui. Cette Europe fondée sur la défense de nos intérêts et de nos valeurs démocratiques. Celle qui a fondé la prospérité et qui joue un rôle majeur dans la protection et la sécurité en Europe. Cette Europe-là, les Chinois n'ont pas à en avoir peur. Car plus elle sera forte, plus la Chine pourra compter ailleurs dans le monde, à l'autre bout du continent, sur un partenaire solide, un partenaire fiable et un partenaire en tout cas déterminé à agir beaucoup plus encore que par le passé dans un partenariat confiant avec la Chine. Chers amis chinois, chers compatriotes, je voulais vous souhaiter une très belle année. Cette année, nous célébrons l'année du cochon, donc je vous souhaite à tous prospérité, santé, gains financiers, harmonie familiale. Xin nian guai le. Xin nian guai le. Thank you.